So in this property, we are going to change a couple of outlets to blue, nice blue, add a couple of recess lights, relocate a couple of outlets in this property. And let me show you what we got going on. Pero tiene donde camina y ve. Ajá. Ok. Aquí estamos poniendo los cables azules. Aquí vamos a poner azul. Esos tres van azules. Azul. Azul, azul. Sí, aquí se quedan unos que si no tienen. Dime. Fíjate ahí que hay un three-way ahí cuando vaya a quitar los switches, que no te confunda, cuñado. ¿Cómo? Si hay un three-way ahí, que no te confunda. No, yo no lo he quitado. Ok. ¿Cuál? Aquí, pues aquel es que se va a quedar. Este es que se va a eliminar. Ajá. De aquí para arriba. Ok. Bueno, aquí ya relocalizamos eso. Ya le... A ver cómo vamos aquí. Ya ve. Tú tienes que traerle un neutro a este. Como un neutro, ahí no había más cable. En blanco. Sí, sí, Eddie me necesita neutro para que funcione. Tengo. Me dijiste que no. Como neutro, Pablo. El neutro aquí, papi. Bueno, déjame ver de dónde sacaste ese. ¿De qué? El neutro para la lámpara. El neutro para la lámpara. Recuerda que Todos los blancos estaban juntos. el neutro para la lámpara, la vida. Lo que hay que usar es... No, por ese no va a ir. Tú no... ¿Dónde lo pongo? Aquí arriba. Él siempre viene... ¿Cómo vino ese? ¿No vino con un stickercito? Y comienzan a correr todo cuando le dan al control. Yeah? Thank you. Yeah, I'll send you pictures of everything once we clean up and everything. Okay. Send you And pictures. a paid invoice. Yeah, Thank you. yeah. I'll send it to you this afternoon. Yeah. Is that okay? sure. Yeah, yeah. Can you let me know when you leave so I can? Yeah. So they can walk up. Okay, Alrighty. no problem. Thank you. Thank you. Thank you. Yo creo que el rojo iba en la luz, ¿oíste? Sí. ¿Verdad? Sí, pero estaba un poco negro también. Let's switch. El negro... Yeah, so remember, you need a three-way switch blue. Do we have that? Yeah. Okay. And then, yeah, so that's gonna... Yeah. Freeway. Switch blue, and then you need another receptacle over here. And a blank. And probably... Yeah, and a blank blue cover over here. Okay. Yeah. Putting a jack system in here. Eso no echa ni un cucuyo echa. Bueno, ese fue el abanico que ella pidió.
Pero es que lo que yo veo es que ¿por qué? Ujú. No, esto aquí... Pónselo. Pónselo donde va el tornillo. Pero tengo que sacarlo del más entonces, eso no es así. Pónselo, tú verás. Ese switch es muy moderno. Ese switch tiene que funcionar con neutro obligado. Tú vas a tener los arreglos, porque yo digo... Ya, prueba ya, lo que viene de cociente. En esa que tapó Pablo. Para mí... Los fines tienen que ser todo igual. Si no, no trabaja. Si no, lo que lo conectaron fue mal. Pero yo lo puse como estaban todos, como a los viejos. No, pero no lo puede poner igual porque es un dimmer. El dimmer no se conecta igual. ¿Entiendes? Deja ver. Ponga, mire, hágame el favor, y eso está terminado. Claro que no te va a conmutar. Si él no tiene el neutro, él no te va a funcionar nunca. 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 ¿Se me cabe ahí? Claro, sí, sí. ¿No cabe, Pablo? Claro que sí. ¿Y eso dispara? Sí, tiene una presión cierta, ¿eh? ¡Pam, pam! Tú lo haces así, tiene como algunos 10 calibres de presión. No me merezco el... ¿Ya, Pablo? Vamos a Venga, venga, póngale el tornillo ahí. Dale ahí. Dale suavecito porque... Paso. Ya, no lo toques con metal. Perdón, así que va. Ajá. A ver, vamos. ¿Ya aguanta eso? ¿Ya, Pablo? Y esto. Ya se sabe. ¿De dónde sale esto? No, yo de aquí, yo sé que ahí Ah, entra, que fue lo que te enseñé, ajá. entra el rojo y después va otro negro. Me imagino que vaya a las luces. Ajá. Por eso no te das cuenta que te pregunté que no está doble ahí. Porque no se está interrumpiendo. Eso es doble y viene de aquí. Parece que viene de ahí. Ah, pues hay que abrir el abanico, entonces la mala conexión está aquí. Porque si el negro sigue normal con el negro, es la conexión ya. Y el blanco con el neutro, normal. No, pero yo te estoy diciendo, pero espérate. Aquí cogimos el rojo y allí cogimos el rojo. Mira. Luz y ventilador, ya quiere decir que no hay más nada más. Ese es el rojo. ¿Y el negro para dónde va? ¿Dónde lo conectaste? El negro que es el otro que salía normal. Ok. Está bien, es lo que te quiero decir, negro con blanco y blanco con blanco. Ah, a ver, no, hombre. ¿Y ese negro viene aquí constante? ¿Cuál? Sí, ese es el constante, es lo que... Pero Ahí. espérate, que aquí hay un error, papá. Ok. Hay un error. ¿Verdad? Este. Es el del abanico, ¿verdad? Sí. Mira donde tú me pusiste el negro. No, yo no puse nada. Ese negro que viene de aquí. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Dime. El negro, mira aquí. Está bien.
Pero es ese el no es negro el que debe seguir para las luces. No, porque el del abanico es este. Sí, El del con abanico. rojo. Pero ven a ver, el abanico del. Espérate. Mira, este es Power y ese es rojo, más nada. Ese es el rojo. Ya, El neutro viene de más aquí. nada. Y el negro viene negro por es acá. este que es el oro. Está bien. Tiene que abrir ahí. Tiene que abrirme ahí. Hay una conexión mal. O el dimmer está dañado. Pero cuando tú lo pones de otra manera, él prende y se queda Mira, directo. Pon el negro con el negro para que veas. Es lo que no está conmutando, pero él está No. conmutando. Ven. Ahí es. Es aquí. El retorno es el que falta, Pablo. No, eso no es verdad, no es trigüey, es el dime. Ahora él tiene que. Ahora él tiene que Él funcionar. tiene que tener un botón que lo encienda y lo apague. ¿Ya me entiendes? ¿El mando? ¿Para qué el mando? Dime no trae mando. El No mando para... No me está Dime no dimeando. trae mando. Dime no trae mando. ¿Pero eso es para el ventilador o para las luces? El del mando es Esta ventilador. mierda, ¿qué es lo que le pasa a esto? El dime. Pero que tampoco lo apaga. Es lo que te digo. Pero si no lo apagas es por algo aquí. Dame ver ahora. Espérate, voy a quitar el neutro, ¿ves? Yo sé que el neutro va ahí, pero. Ve. Tampoco hace nada. Maldito dimmer tan raro este. Ya está el papel del dime. Ahorita vamos a tener que echarle coque a esto. No deja eso así. No, eso tiene que echarle textura y eso. Eso es nada más para que no se le vea el fuego, ¿no? Para que ya cuando venga el que le va a echar la textura y lo que le eche la textura. Sí, pero ya lo mismo. Pues tú dices ¿Por qué no me a dimea? la lámpara. Ay, a la lámpara. ¿Por qué esa lámpara está más grande? Esto, no quiere entrar más. No, eso coge eso solo coge. Bueno, eso coge el cuchillo, esta no quiere entrar. ¿Por qué no quiere entrar? ¿Por dónde No, hasta se queda ahí, mira. No, busca que eso que está pegando en la tuya. Busca donde está apoyado el dedo, que está apoyado en el dedo. Busca, a ver, ella está rozando la patita de la lámpara, es lo único que tiene. Sí, esto que mira. A ver, coge a ver la cejita, pues. Ahí el medio de la lámpara. Por fin que no sabe. El dime va así normal. El dimmer está dañado. El dime va normal. El de la luz, el neutro va siempre a la lámpara. Y esto es lo que hace regular la corriente, subirlo y bajarlo, porque eso es un transformador que tiene adentro. ¿Me entiendes? Que entre más vueltas tiene donde está el transformador, o bueno, los circuitos. Eso lo que tiene son